Halló og velkomin aftur til Steinun og sögu. Fyrir þá sem vitað ekki, ég heiti Steinun og þetta það sem ég las í september. September var alveg svona fínn mánuð fyrir mig, svona lestrarlega séð. Ég tók þátt í hana Bookoplathon í september og ég las allt sem ég lenti á í spjaldinu þar. Þetta var alveg svona nokkurn veginn fína bækur nema kannski einu en það bara kannski bara fyrir mig. En fyrsta bókin sem ég lasi var fyrir leggstu einhver sem ég lenti á var Star Daughter eftir þess að hérna. Ég ætla ekki að byrja því að reyna að bera þetta fram sko. En já, sem sagt Star Daughter fjallar hana Sheetal Mystery. Sem hálfstjarna eða sem sagt hana, mamma hennar svona ein af stjörnunum í hindúatrúnni og einn daginn hana meiður hann óvart föður sinn og eina sem getur læknað hann að fá blóð úr heilli stjörnu þannig að Sheetal fer til himna og hent inn í hæfileikakeppni til þess að fá blóð úr frá mömmu sinni. Ég fekk þessa bók frá fyrlút fyrir einhvern síðan, ég man ekki alveg hvort það var þessu ári eða senast ári en ég gaf hana 2.5 stjörnur. Já, hún bara heillaði mig ekki það mikið, ég meina og vandamálið sem ég fann í þessa bók var það að ég vissi stundum ekki hvað var í gangi. Það var ein sena sem mér leið eins og ég var að lesa í Undralandi. Ég meni, ég vissi ekki hvað var upp né hægri sko. Svo líka hef ég ekki kynnt mér mikið hindúatrúna þannig ég þurfti mjög ofta stoppa að lesa og leita upp á Google hvaða verur ég var að lesa sko. Ef þið vitið eitthvað svona hindúatrú og vil ég lesa eitthvað svona á stíl við svona Perry Jackson og alltaf nei, þetta alltaf gott en ef þið vitið eitthvað um svona hindúatrú og viljið eitthvað lesa svona eitthvað létta bóka eitthvað það bara endilega kíkja á þetta en þetta var ekki fyrir mig því miður sko svo fyrir guði sem ég lendi á spjöldinu las ég hana Song of Achilles eftir Madeleine Miller. Allt í góð. Þar þetta hósta á maður það? Já, fyrir ekki að ég bara. Hóstaður. Þetta ástæðan að ég vil taka upp þegar þau eru ekki heima. En svo var það fyrir guði sem ég lenti á, það las ég Song of Achilles eftir Madeleine Miller. Og Song of Achilles gerist á tímum Iljóskviðunar og fjallar hann Patroklós og samband hans við Akkiles. Ég gaf þessu 5 stjörnur. Þetta var svo fallega skrifað. Ég grét alveg svakalega mikið við að lesa þessa bók, sko, veist. Ég bara mæli með alveg bara 100% með þessa bók. Sérstaklega því er eins og ég og elski allt sem tengist grísku goðafræði. Ég meina ég hef farið tvisvar til Grikklands. Bara til því ég elska mikið gríska goðafræði. Þessi bók hefur bara mín eitt uppáhalds bókun með þetta ár. Ef ekki frá upphafi, sko. Þetta. Svo var það fyrir það sem ég hef átt lengi en aldrei lesið. Það var, las ég Eragon eftir Kristófer Paulini. En Eragon fjallar hann Eragon sem finnur drekag fyrir tilvínun og hann kemst að því að hann er drekarittari þegar drekinn klakst út. Þessi bókasería afleiðin var mjög vinsæl á Íslandi á sínum tíma og var þýtt yfir íslensku árið 2008. Ég gaf henni 3.5 stjörnur. Fannst það alveg fín sko. Ég meina, þetta var svona grundvallar fantasía mínu mati. Ég gæti alveg talið einni hönd hvað voru margar kvenpersónur í þessa bók. Safíra með að tala inni, sko. Og
mér varst þýðingin vera stundum og flókin fyrir mig. Það var eins og að ákveða bara fyrst þetta væri fantasía, það þarf að nota stór orð. En það gæti líka verið út af því að ég ekki lesi mikið það svona fantasíum á íslensku. Það var reyndar eitt orðtak sem tók mig alveg svakalega mikið út úr sögunni þegar ég las það og það var orðtakið blátt áfram. En ég er alveg mjög mikið til ég að lesa meir úr hvað gerist hjá mæst hjá ég er að konar Safíru, ég meina þetta er alveg flotta persónu, ég bara tala mjög mikið svona körlum og strákum og eitthvað svona mjög mikið svona strákaklúpur í þessu. Næsta sem ég las sem var eitthvað sem ég sá á Instagram, það var svona From Blood and Ash eftir Jennifer L. Armentrout. En hún gerist í heimi þar sem fólk getur risið upp til guðana og fjallar hana Polly og fjallar hana Poppy sem er mæri, sem þýðir að það má enginn sjá hana, það má enginn snert hana, það má enginn tala við hana og hún má alls ekki finna fyrir henni ánægju. Samt reynir hún að berjast á móti illum öflum sem eru að reyna að brjótast í gegnum borgamúrin í leinum. Og allt breytist hjá henni þegar hún fær nýjan og myndarlegan lífverð, hann Hawk Flynn. Ég gaf hana 4.5 stjörnu, ég meina þetta var svakalega skemmtileg og fín bó. Poppy var alveg mjög góð persóna að mínu mati, fyrir einhverjum ástæðum hélt að hún var eitthvað mjög bjargalaus og leiðileg eitthvað, en svo var hún ekki, veist. Og spennan á milli hana og Poppy og Hawk var alveg lostæður. Það var alveg sumt sem ég sá alveg fyrir á undan persónum, en aðal óvænta stefnan í þessu bók sá ég alls ekki fyrir. En ég segi ekki neitt meira, en bara ég mæli alveg svakal mikið með From Blood and Ash eða langa að fá smá rómatík í fantasíuna. Næst var það fyrir nótt eða dag í titlinum og ég las Unraveled Dusk eftir Elizabeth Lim og þetta er svona framhaldsbókin á Spin the Dawn sem ég las fyrir ykkur nokkrum ári síðan. En Spin the Dawn gerist í svona landi sem er innblásin af asískum sögum, en fjallar hana Maya Tamarin sem vinnur hjá pabba sínum sem var einu sinni frægur klæðskeri. En henni dreymir að vera frægur klæðskeri en getur það ekki út af því að hún er stelpa. Þegar sendibóði kemur frá keisaranum og beinir veikum föður hennar til að koma til hirðarinnar, dulbir hún sig sem sonur hans og fer til sumarhallarinnar í hans stað. Þar kemst hún á því að hún er 1 af 12 keppendum í keppni fyrir að verða klæðskeri keisarans. Já, eins og ég sagði, en Unraveled Dusk er framhaldi að Spin the Dawn, þannig ég get ekki sagt ykkur mikið hvað gerist í þessari bók, en ég gaf henni 3.5 stjörnur. Það bara hún hafði ekki það mikil áhrif á mig. Gæti kannski að vera út af því að ég ekki lesi Spin the Dawn svo lengi og ég man svo lítið eftir henni. Líka hún fór í eitthvað stefnu sem ég var ekki alveg að búast við og ég var ekki alveg svona á sama bát og þau, sko. Ég var ekki alveg til ég að fara í það átt. En það var út af því að ég keypti fyrstu bókina Spin the Dawn og þetta hljómaði eins og Múlan sem klæðskeri og já, því ég hugsa mér inn þá er það alveg rétt að ég ætti að fara í þegar það átt, en ég þetta bara, já, hún hafði ekki það mikil áhrif á mér, sko, en það gæti líka bara verið út að til spörstunum hjá mér og búin að vera mjög mert í gangi hjá mér síðustu vikunar. En já, ég bara, eða samt að ég vilji lesa Mólan sem klæðskir að mæliði með, ælfið með að þið lesi Spin the Dawn og Unraveled Dusk. Já. Og svo var það seinast þess sem ég las og það var fyrir liti titlinum og ég las þar Six Crimson Cranes eftir Elizabeth Lim aftur, en hún gerir sig sama heimi og Spin the Dawn, en samt ekki framhaldið
Avan Ravalu Dusk. En hún fjallar eins og þetta hana Shiori prinsessu frá Kjatalandinu. En hún á það það leyndamál að hún getur hana galdrað. En það sem sagt ólegt í landinu í hóni. Áður en hún hittir tilvonandi brúðguma sinn, notur hann óvart töfara og flýr í burtu. Einn daginn kem stjúpmaður hennar sem býr yfir illum töfurum að því að hún Shiori getur galdrað og setur á hana Shiori bölvun og breytir bræðum hennar í trana með rauða kolla. Og var hana Shiori við að ef hún gefur frá sér eitt hljóð þá drepst einna bræðum hennar. En ég gaf hana 4 stjörnur. Ég meina, það var mjög skemmtilegt asist ævintýri. Það var eins og lesa asiska þjóðsögu. En hún fór sem að reyna tengjast við hana Spinner Dawn og mér fannst það ekkit jafn skemmtilegt og þetta asiska þjóðsögu sem ég var að lesa. Já, það var eitt karakter í Unraveled Dusk sem sagði að hann hafi hitt hana Shiori fyrir löngu síðan. En það gerist ekki þessara bók. Líka einn af vonduköllunum sem var í Spinner Dawn var í þessu og mér fannst ekki það mjög mikið gerði til sko. Hann var bara já, þegar ég las hann að hann var í þessu þá var ég bara ó, hann yay. En ef þið viljið lesa eitthvað svona asíska þjóðsögu eða eitthvað svona sem er innblásin á svona asíska þjóðsögu það mæli ég endil með því að lesa þessa bók. Meina þetta er líka fallegasta bókin sem ég á sko, sem fyrirlútið nokkuð tíma að gefa út. Ég fekk sem sagt þetta í, frá fyrirlút í júli, sem sagt í júli kassanum. Röddir mín alveg að fara. En þetta var það sem ég læsi í september. Endilega látum við vita hvort þau vel leysi ykkur sem bókum og hvað ykkur fannst þetta og hvernig ykkur gekk í september og hvort þau tóku þátt í Bookoplathon eins og ég tók ekki þátt í grammatically og þannig, það bara svona og mikið að vera að taka þátt í tveimur lestrarþónum að mínu mati. En það bara sjá sig seinna næsta myndbandi og gangi bara gleðina dyr. Bye.